Dèní vyv́ng gø vnvm vchvngrì nvng vrá shvlv́m dvpvt rvtnø ngàí dvgø̀ ngvt nà we mvshǿl nø zǿm èdv̀ng la ngí ang ngí dvbvnge wa kà taq kèní shø̀nlv́m íe. Gvray Gvsvng nø dvbvngshú íe wa lòng ká mì. Dvbvngshú wa we nø rà rvt nø dvbvng we íe. Mvrà gǿ svng nø kadvgø wa dvmà dvbvng. Rà gǿ svng dvbvng ra pè íe. Rvgaq tø̀m vsvng nø mvrà í we tiq gǿ gø mà. Gvray Gvsvng nvng taqlv́m, taqílv́m, Gvray Gvsvng móngdàn svng tuqlv́m rvt nø tvrà láò weí mònggàn vsvng nø màn we wa wa íe. Lá mvlú nò. Dvtan daqà we tvrà svng mèdi kèní nø dvgø̀ daqà we tvrà yv́ng svng nàí yv́ng mèlú nò kí nø vmàn we íe. Dèní laq taq rvgaq tø̀m taq mònggàn vsvng vmàn we gvzà v̄le. Yadø yv́ng kèní nøngmaq dèní laq ayv́ng tuq ráshà rì gǿ zǿn nø vmàn í rì mø̀íshà yv̀ng bǿshà rì nøt tøng nø ang tvrà taq rip lún bǿshà rì íshà rvt nø Gvray dvgùng svng shvring shvtaq wàí. Yohan kàru 5 tut 1 ciq kèní 15 ciq taq vbá we mòngkà kèní nøngmaq dvshat kélv́m wàí. Dènø dè mòngkà bok taq gø yà ngì nø rølv́m wàíò. Yohan kàru 5 tut 1 ciq kèní pø̀ngkà. Yadv́ng pv̀n mèpvng Yuda vsvng rì bóy tiq lòng vl rvt nø Yesu nø Yerusalem svng ngà ngá mì. Yerusalem vyv̀ng bv́ngkà tiqlaq mø kùmjv̀m pungwà lòng vl nø Hebru kàí Bethzatha wa tǿò we tiqdø̀m tiq lòng v̄le. Werì kùmjv̀m taq nø zarì, nede, hízerì, híwørshì rì, loksok tiq mvdok yálshì nø tìpvlong shìlong we svng càò we. Kadø íe wani rvtø̀ vhø̄m ra dvgvp vkangpè ang dø muqlàng dvzv́r tiq gǿ tiqdøm svng lashì daq weí tìpvlong lú ngò kvt kagǿ vzv̀ng zv́lshìvm nìnø ang kapà ní za nìgø banvme. Weyv́ngø 38 nǿng za daqì we vsvng tiq gǿ vbáe. Ang vyáshì da we svng Yesuí yv̀ng bǿà nø gvzà vlé dø ang zà yà ngì we shá bǿà kvt wepè svng a ngí nà ban nìyǿ má a lòe. Zapèí ang svng vtà ngò nø vshaq pèá tìpvlong lú ngò dvgvp tiqdøm svng ngà kaq zv́nglv́m vsvng màvl ngà shøtshø̀ng dvgvp ngà vzv̀ng dvgá vsvng lè zønshìvme a lòe. Yesuí ang svng èkungshì nà pvlu èlvngshì nø èdi a lòe. Wela ngí wepè zøm bàná mì ang pvlu lvngshì nø dìá mì weni nø nánì íe. Wervt nø dvban bǿ dvbanshaq pè svng Yuda vsvng rìí dèni nø nánì íe nà pvlu lvngshìlv́m dvrá màvl a lòe. Iwe a ngí angmaq svng ngà svng dèban bǿngà pèí nà pvlu èlvngshì nø èdi èv̄le a lòe. Angmaqí nà svng pvlu èlvngshì nø èdi èvl pè nø kagǿ íe wa rø tnòe. Iwe wezàng nø wezàng vsvng gø luq nø Yesu nø yølshìá mì rvt ang kaq dvban bǿà pè nø kagǿ í we mvsháò. Wemèpvng noqngø̀m tø̀ng taq ang svng Yesuí yv̀ng bǿà kvt èyà ngò nà nø dvbanshaq èyà mì. Ya mvdv̀mte mvgvm we màhǿmlv́m rvt akvt kèní mvrà mèwani a lòe. Vsvng wepè dìá mì nø Yuda vsvng rì kaq ang svng dvban bǿà pè nø Yesu í we dvtáòe. Yayv́ng kaq shø̀n nòe ó. Yesu nø dvbvngshú pè íe wa lòng svng mvdøng shø̀n nòe. Iwe Yuda vsvng rì yv́nge bóy shø̀m lòng v́làòe. Bungvm kàru 22 tut 14 ciq yv́ng shø̀n nòe. Yuda vsvng rì wàlv́m bóy Gvray Gvsvng dvpvt rvtnø ang bø̀ng svng shvring shvtà wa we taq wàlv́m rvtnø bóy shø̀m lòng gvna jàng. We bóy shø̀m lòng ang angmaqí nø nǿng cǿn nø wà we. Wedø bóy wà we rvtø̀ taq íe. Wedø bóy wàò rvtnø, bóy rvtø̀ høm ráì rvtnø, Yesu nø ang lamboqrì nø Galili móng taqø Gvray Gvsvng móngdàn tuq yù rá mì we mòngkà dvshá ngò vl yv́ng kèní bóy rvtø̀ í rvtnø Jerusalem svng dì lú ngì. Jerusalem yv́ng tuq lú ngì ke Yesu nø ang lamboqrì nø Jerusalem bóy wàò yv́ng svng nø mvdì. Kayv́ng svng dìá mì ma wa nø Jerusalem vyv̀ng bv́ngkà tiqlaq mø kùmjv̀ng pungwà lòng vl we tìdøm tiqlòng vle wa. Hebru kàí we tìdøm svng nø Bethesda wa nø tǿòe. We tìdøm yv́nge nø zā svng gø vle. Pvwá vle ma wa nø vmvt ban mvyǿ we nøt vl rvt nø zā gǿ nø ban ra we shvrà vl yv́ng svng di nø vl we íe. Wewàng weò tìdøm taq nø wa rvtø̀ vhøm ra ke kàngpè muqlàng dvzv́r lashì daq we pvlong lú ngò ke tìyòng vnang lú ngò ke nø welà ngí nvmvt tiq zønshì yv̀ng gǿ nø bane. Weò ban lúnlv́m rvt, zønshì lúnlv́m rvt, muqlàng dvzv́rí tìyòng vnang lú ngò vdvl lú ngò ke werv́m svng zønshì lúnlv́m rvt nø zā svng yí saò rì dv̀n vle. Weyv́ng svng Yesu nvng ang lamboqrì nø dìe. Bóy wàò yv́ng, svngrì byo yv́ng, v́maq yv́ng svng màdíshaq. Dvshà we svngrì vl dang vl yv́ng, vlǿm rà màdárì vl yv́ng svng di nø weyv́ng kaq ka dvbvngshú kagǿ, dvbvnglv́m rvt kagǿ ràì ma wa nø yà ngò nø dìá mì. Weyv́ng taqø Yesuí yà ngò we tiq pè yv́ng 38 nǿng dv́ngte zà daqì we tiq pè nvmvt tiq yà ngò. Wepè svng Yesuí nvmvt tiq rø nø nà ban mèyǿ ma wa rø mò. Iwe wepè nø ban mèyǿngè wa dv̀ng wa wa í we. Wepèí nø Yesu svng mvshó. Dvbvng ra pè í we, dvbvng ra pè í we svng mvshó rvtnø. Nøngmaq svng í dvbvng ra dø dvbvnglv́m lòng svng shò rvtnø. Wepè kadø shǿnshì ma wa nìnø. Shaqré pè a. Yalòng tìlòng pvlong lú ngò ke, muqlàng dvcv́n lashì daq nø tìlòng vnan lú ngò ke. Ngà svng tì yv́ng svng dvbaqshú, dvjáshú màvl. Wervtnø ngà nø dvzaqshø̀ng nø shøtshø̀ng la ngí. Ngà vzv̀ng zv̀ng vsvng lashì yv̀ng rvtnø ngà nø kaq høq pan mvlú nò. Welòng taq muqlàng dvzv́r lashì nø di daq we rvtø̀ nø kà rvtø̀ í we mvshashì. Rvtø̀ vhøm ra ke, ang rvtø̀ vhøm ra ke muqlàng dvzv́r di daq. Ang rvtø̀ lòng svng ca nø, tìdøm lòng svng yv̀ng nø, chapja lòng mvdv̀m werì nø yanshì nø vl caò we íe. Weyv́ng gø werì chapja rì wà jà ngà we nø Yuda vsvng rìí muqlàng dvzv́r rì vna nà tìdøm lòng svng pvlong lú ngò ke svng rì laq dvban nò wa nø werì wà jà ngà. V́m gø werì wegaq yanshì nø zarì svng dvba ngò nø zíòe. V́mnv́m gø dvshín yvgv̀ng mv́y wàòe. Iwe v́m we wà mvngu nò lòng nø kapà lòng nø rvtø̀ mvsháò rvtnø tìdøm svng dvjálv́m svng vmé gvlà mvlú nò. Tìdøm svng dvjáshìlv́m nanaq lòng tòng nò. Tìdøm lòng muqlàng dvzv́r í nanaq nò we pvlong lú ngò we tòng yà ngò nø lashìlv́m rvtnø nø wegǿ nø wegǿ svng vmá í washì gø dvzá rò. Wegǿ ní màdvjáshì gǿ nø kadø washì ban mvlúnshì. Svng í gø màdvba ngò we ò svng nø vmlv́m nø zíòe sháng dørø̀m. Kvnø vlv́m dvpvt kùmjv̀m rì gø wá we í we. Angmaq svng we yv́ng dvjáshìlv́m, lashìlv́m, muqlàng dvzv́r í vnanaq nò we rvtø̀, tìyòng pvlongaq nò we rvtø̀, shálv́m nø, angmaq nø angmaq dvzaqshì dvzá rò. Wervtnø, tiqmaq nø 38 nǿng høqshaq naq dø we yv́nge, angmaq dvpvt dø we raq nø. Ban mvyǿ nìgø, ang shøt tiqlaq ngí svng dìá mì. Gvray Gvsvng rvtø̀ lòng mvsháò rvt. Kagǿ gø, dèní mèdènaqshì nø, kagǿ gø dvbvngshú mà. Wedø í we tiq pè, Yesuí yv̀ng bǿà. 38 nǿng, í rvt we tiq pèí, Yesu svng tà we, ngà svng dvbvngshú mà. Wekvt Yesu yv̀ng svng a lú, nà pvlú èlvngshì nø, èdí a lú. Wela ngí we pè, bàná mì, Yesuí a lò we ó bàná mì. Iwe we pè nø, Yesu nø dvbvnshú pè í we, chv́ngshú pè í we, svng ngà mvshá, mvshó. Bàná mì nìgø mvshó. Wervtnø we pè í nø, Kani nø lvbán ni we. Kani nø shànshér dø Yuda vsvng í gà lò ni we gø mvshó. Pàwá wani zá rvt nø. Kùmjv̀m yv́ng wa wa vl rvt nø svng nvng. Daman vsvng rì vl yv́ng kaq mvtuq rvt nø kapà í we gø mvshó. Ang baná mì ni nø nár ni í we gø mvshó. Nár ni nø dvrè zaqshì mvlúnshì wa lòng gø ang jǿng shá wa shó yv́ng gø mvyà. Hí zè wvr zè í rvt nø shì rvt nø mvyà. Í we Yesuí dvbang bǿà ni nø nár ni í dá. Wekvt wa nà nø Yuda vsvng rì ang svng a nø nár ni í dèpvlu lvngshì nø dìlv́m tóng ma we mèshó ma a lò. Inìgø ang í taq ngà svng dèbang bǿngà pèí èdi nø nà pvlu èlvngshì èvl e. Wekvt íni we pè kagǿ pè íe, nà svng dèbang bǿì pè nø kagǿ pè íe a lò kèní. Mvshá bǿà, lá lú ngà nìnø, Yesu nø weyv́ng kèní yelshìá mì nø mvyv̀ng bǿà. Vsvng loksok rì nø, nár ni wà bǿà, bv̀nlì wà bǿà lòng svng nø shvngōshì rvt nø, gvzà svng rì vjángshì lú rì Yesu nø yelshìá mì kí nø, Yesu weyv́ng màlá mì kí nø, ang svng dvbang bǿà pè. Mvshá bǿà. Kagǿ í we gø mvshó. Tola gø nà kagǿ íe wa nø gø mvrøt bǿò. Ngà svng dèbang rvt nà, nà rvt nø oqà í gø màvl bǿò. Wekvt nà dèbang bǿì pè kapè íe wa nø láò nø mvyv̀ng bǿà. Wedø í ang rvtø̀ nø leá mì. Í we mèpvng nø Yesuí rá ang svng láò we. Yesuí kang lá nà ma. Mèpvng ni, mèpvng ni shø̀m ni lé ráì kè. Noqngø̀m chø̀m yv́ng e Yesu dìá mì kè. Wepè gø dì ráì. Wekvt kupè nø Yesu dvbang bǿà vnā màpè nø Yesu svng màmvshá lò. Ngà svng dèbang nø màpè í wa gø mvyà. Mvlá lò í we Yesu í wa. Wepè svng mvshé bǿà. Wekvt nø Yesu nø wepè jv́ng svng di nø ang svng a lò. Nà nø dvbanshaq íá mì, dvbanshaq íá mì. Vsvng tiq gǿ íá mì. Daman vsvng tiq gǿ íá mì. Í we, ya mvdv̀m mø te we, màshvla lòng, mvgvm lòng nà yv́ng mvtuqlv́m rvtnø, akvt kèní mvrà mèwani, a lò. Wekvt wa wa ang shá bǿà. Yesu í we. Wekvt Yesu í we shá bǿà rvtnø ang nø kang svng dìá mì. Yuda vsvng rì vl yv́ng svng di nø. Ngà svng dèbang pè nø Yesu íe wa nø dvtá ma. Yayv́ng taq shø̀ nø. Mvrà mèwani a nø. Ya mvdv̀m rvnaq we. Mvgvm lòng nà yv́ng màtuqlv́m rvtnø. Mvrà akvt kèní mèwani a. Yalòng svng nø mvme shø̀ nò we kà taq íe, mvrà wani kapà íe. Shànshér kàru taq í shø̀ nò we nø mvrà wa we nø Gvray Gvsvng í dvzv́r dv́qà we longzà pè Yesu svng mvkv́m gǿ nø kàngé we mvrà vle. Mvrà mèwani wa nø nøngmaqí nø v́m aqlv́m rì vléshì lòng mvrà lv́n nà we. Dvgá pv̀n lv́n nà íe. Dvchaq we bv̀nlì wae wa. Vrá nø tvmaq vyae wae. Mø̀í rì svng mvrà lá nì rì vle. Íwe Yesu yayv́ng shvngbe ang context rì yv̀ng ngò kè. Wedø í rì svng mvshø̀. Jø̀m lèga taq kayv́ng gø màbá v́m aq léshì we mvrà wa. Mvrà wa we nø Gvray Gvsvng longzà pè svng mvkv́m we mvrà íe. Yayv́ng taq Yesu í shø̀ nø yakvt kèní yadø í we mvrà o, mvgvm lòng màhǿmlv́m rvtnø mvrà mèwani. Nà svng dvbang bǿngà pè svng màkv́mshà. Nà svng dvbang bǿngà pè svng màyv́ngshà. Nvkup nvkàng maqí svng nà nà we dvrá rì svng mèlì wa kà í. Dvrá í nà svng mèshèlú. Werì svng mèwani. Werì svng vzømshì weí. Dvbangshú pè, chv́ngshú pè svng mèlà ná ngà nøng wa nø shø̀n íe. Wervtnø mvrà wa we nø chv́ngkàng pè svng mèlà tō lòng mvrà íe. Dèní laq taq nøngmaqí yarì kèní cv̄nshìlv́m nø rvgaq tø̀m taq mvrà wa lòng í nøngmaq mvchøng mèchøngké we nø chv́ngshú pè mvlú nì rvt nø íe. Chv́ngkàng pè mèlú nò we tiq gǿí nø mvrà nø svng í yà ngò dø yv̀ng lú yv́ngshì yv̀ng we. Vsvng í shø̀ nò shvlē mvrà íe lv́nshì yv̀ng we. Nø agǿ mvnøt agǿ nø mvrà wà we lv́nshì yv̀ng í we. Gvray Gvsvng í yà ngò svng we. Wedø là ngò gǿí nø Jejú angkàng pè, chv́ngshú pè, muqlàng kèní dì daqì pè, mvrà màvl pèí wà bǿà we, bv̀nlì lòng svng mvcí ngò. Chutchv́ng í we svng màtō rvt nø yadø rì yv́ng lú nò we yà ngò we íe. Wervt nø ǹjø̀ng Gvray Gvsvng lòngzà pè svng vtō bǿò we tiq gø Gvray Gvsvng í dvzv́r daqà we lòngzà pèí ngà mvrà nø wurgáng tø̀ng taq zvl bøà, wurgáng tø̀ng kèní èka ngang bǿngà wa lòng svng mvkv́m we tiq gǿí nø mvrà nø vsvng ngí wòng shvngø svng yà ngì. Wervt dèní laq taq nøngmaq í yv̀nglv́m nø ngàí ǹjø̀ng kàngpè svng vtōng bǿngà ma. Ngà dòng taq ǹjø̀ng v̄le ma. Àng svng ǹjø̀ng shèlut bǿngà, ngà svng shèlut bǿngà rvt, ngà nø tiqkvt dvshàlv́m yv́ng svng, dí mvrà ngv́m mà, wa nø ngà ǹjø̀ng kv́me ma, wa nø, dègø dègø, ciqcé shìrà mvshà. Yadøni mvciqcé shàì kí nø, kv́me, lv́n dà wáshì sháò we. Wervt nø, nøngmaq dvpvt taq, chv́ngshú pè wà bǿà shì svng, kàrù gø, shaq ràe. Rvtø̀ lòng nøngmaqí mvsháì, rvtø̀ lòng svng, nøngmaq í nø càì rì íshàe. Welòng nø angò rvtø̀ yàòe. Wervt nø Yesu di we nø dvshà vsvng rì dvpvt di jàngì wa nø Yesu rvgaq tø̀m taq ang bv̀nlì wa daqì nìgø byolv́m yv́ng svng màdíshaq dvshà rì vl yv́ng svng di jàngì. Muqlàng kèní rvgaq tø̀m svng di daqì we gø vsvng rì nø vlǿmrà màvl we vsvng rì svng chv́ng nvng svng di daqì. Rvgaq tø̀m taq ang jǿng Jerusalem bóy nvng dì ráì nìgø dvbvngshú màda vlǿmrà màvl we vsvng rì vl yv́ng svng dì daq. Yesu ò dvsházā nø kadv́ngte te vsvng rì svng kadv́ngte yv́ng lú nø yà ngò nø dvbvng mvyǿ we nø vle wa rì svng shànshér kàru kèní dvta we íe. Wervt nø yalvng dvtø̀ dvng nø mvshálv́m nø yalòng íe. Tiqkvt kvt nøngmaqí nø vdè noqngø̀m chø̀m yv́ng èdi ra kè nø kàngpè svng dvdvm rǿnshì. Noqngø̀m chø̀m kèní èlòm kì nø pán we gø mvsháshì. Toqlangí Yesu nø dvbang bǿà pè yà ngò langí mv̀rshv̀m lòng nø mvshíòe. Inìgø ang yv́ng kèní rv́l yilshìá kì mà mvshá, mvshá bǿà. Kapè we gø mvshá bǿà. Kadø, kagǿ svng shø̀nv́m we gø mvshá bǿà. Yesu wa bø̀ng gv̀ngí mvshá bǿà. Dèní laq taq rvcv́ngcè rì gø yadø íshì. Noqngø̀m chø̀m yv́ng tuq ráì kè nø shvring shvta wàìe. Yesué wa kì nø, chv́ng kàngpèé wa kì nø, júrøt chv̀ng í we. Noqngø̀m chø̀m yv́ng kèní vlē we nø rá shvngbe náìe. Mònggàn taq ø. Mònggàn ní wa dètø̀ mìe. Mònggàn ní dvtø̀ mè wa nø kàrì íe. Tiq gø nø, bòlong bóy nø lú mì nø bòlong bóy wa wa chingbi yv́ng mì yǿ rà rì. Yadø íe mò, mònggàn ní dvtì mè wa. Bv̀nlì wa, wa lv́m rì yv̀ng gø nø, bv̀nlì lòng wa wa. Dvdvm shø̀m nø. Gita mvlv́m gø gø gita lòng wa wa kapà mvlv́m gø Gvray Gvsvng gø dvdvm lv́m mvrøn bò. Ang dang dang taq mònggàn ní svng wa tuq bò we we í. Yarì svng. Rvnø mònggàn ní dè svng shvlíng dvzv́rshì mvgaq. Dè nø kàngpè í, í nvng vzø̀m we í, kayv́ng í nìgø mvshv́l lún ràe. Mvshv́l mèlú nò kvt, mèmèlú nò kvt kèní nø wàngòe dvzaqshø̀ng èlá nò we í we. Kagǿ íe wa kè, upè shǿn mvlú nò dø, nøngmaqí gø mvlún lú nì. Wervtnø, dèí kàrvgvp gø shárv́m dvpvt rvtnø, nøngmaq nøt shvrì shvràe. Kayv́ng èl nìgø mvshv́l lún ràe. Bv̀nlì wàng taq èl nìgø ngà nø chv́ng kàngpè svng vdá ngì wa lòng svng kàrvgvp gø dvdvm nø mvshv́l lún ràe. Cv̀mré gø èrøt ra nìgø shǿn nà lún ràe. Shaqré gø èrøt ra nìgø dèí vchá ngut ràe. Nà svng shèlut bǿngà wa pè nø kadø shèlut bǿì wa ra kè shøn lún nøngè ma. Nà, ngà nø chv́ngshaq ǿngàe, ngà nø lutshìshaq ǿngàe, mvrà kèní chv́ng jv̀ngà Yesuí èwà nøngè, ǹgjǿng, kadø dø èchv́ng bǿngà wa lòng svng lut, shønshì, shøn ngut nøngè ma. Ni weòng dèdvmshì, weòng ni mèngu nò kvt kèní nø, shini, rvgaq laqyà dòng taq, rvgaqí, shèlì nø svng èyè. Wervt nøngmaq nø, chv́ngshú pèí, chv́ng bǿì we, tvrà taq, riq mì rì íshà rì, kadvgvp mì nìgø, mvshá rì nø, ang svng, yv́ng lún ràe. Wervt Yesuí nø, angí tiqkvt chv́ng bǿ we, tiqkvt kadvgvp gø mànà. Upè vná bǿà nìgø angí mànàò. Noqngø̀m chø̀m yv́ng vhøm ráì kè upè màmvshá lò, angí mvshá lòe. Nà nø vban, dvbanshaq í yá mì, a lò kvn. Nà nø ngàí nà svng mvrà kèní shvlut bǿngà pè íe. Wervtnø, akvt kèní ang svng choice zíò we lé. Mvwàlv́m rvtnø ang svng dvká mò we lé. Akvt kèní mvrà mèwa nì. Mvrà nø vsvng tiq gǿ yv́ng nv̀nnv̀n vl rvt nø mvwàlv́m rvt nø dèzaqshì. Iwe welòng mvrà nø rvgaq weni la taq Yuda vsvng rì shvngø nò we, Parisi rì shø lò we tvrà svng mvdø̀ng shø lò we. Nèzø í nèzø shø lò we wa dø yv́ng nà mèdì ni a lò we íe. Werì svng nà yáshì. Ngàí shvlut bǿngà. Nà nø dvbān shaq yá nì. Ngàí dvbān bǿngà. Angmaqí mèdèbān. Weyòng svng mèsøngshì. Weyòng svng mèshéò. A lò we íe. Wervt dèní yv́ng kø̀m ráshà we gǿ cǿn gø. Vdè nø dènv̀nggùn í adø. Noq nvng svng dì ráshà we. Mø̀í. Angí ègoì nø. Angí mèshéì rvt nø. Angí èshòì rvt nø. Èshvlvtshà we íe. Wervt nø nøngmaq kagǿ gø daqshì dvng íe. Bv̀nlì nø gǿ cǿn waì nìgø yalvng dvtø̀ taq nø nashì lú nìe. Gvray Gvsvngí nøngmaq svng èwáì we jejú bv̀nlì rì íe. Yarì dòng taq mvnvtshàì kvt nø angí shvla we bv̀nlì téwa wa dòng we. Wervt nø yayv́ng kaq shø̀ nò we nø nvmbat tiq dvtaq taq shagóng dvshà yv̀ng hǿ ngò lòng svng dvba nòe. Shagóng dòng taq hízè wv̄rzè nyezø nyemàn rì dvba nòe. Weni la taq Yesu rvgaq tø̀m taq dì daqì ni la taq muqlàng dvzá rí tìdvmvt mòng svng pvlòng lú ngòe wa nø shø̀ nò we gø pvlàcè góng nà nø mvcì. Iwe Israel laq rì dvhø̀ taq nø Gvray Gvsvngí shvlaq nà we dvcì rì í rvt nø Gvray Gvsvng nø nvnà toqtiq we dvcì í rvt nø angmaq yv́ng nø tiqkvt tiqkvt we nø shálv́m gø̀mla rì Gvray Gvsvng svng mànálv́m nø pvt dvta nò we ang dang ang dang vlì. Inìgø angmaqí nø chv́ngkàng pè di daqe wa lòng shóngò nìgø màmvshá lòng. Yesu di daq we tvrà nø Pariseri rìí nø kàgvp angní pungwà bok vløt lú nòe. Pariseri boy lú nòe wa kà nø wawa dø í we svng mò. Kàgvp angní pungwà bok nvpv́ng nà nvp bok kèní røò kè Moshi ru jàngà pungwà bok wa bok vløt nøt shàí lún bò rì wa wa. Pariseri boy lú nò we íe. Yarì nø tiqciq nø tiqciq vrá ngò nø Yesu tuq daq we tvrà dang svng sháò we ínìgø angmaqí sháò we dvda mò we nø shagóng ku dvda mò rvt nø Yesu angmaq yv́ng rip ráì ke màmvshá lòng. Wervt nø namaq nø vyv̀ng Pol dèchøpshìnøng dá ngí bv̀nlì èwànønge. Yv̀ng Pol wa dvchøpshì Gvray Gvsvng bv̀nlì wa íe nø wa í we. Jø̀ng Gvray Gvsvng nøt lòng svng mvyà ngò rvt shø̀ lòng íe. Wervt nøngmaq dvpvt taq gø mòngkà gø rø ràe wa. Màrøshaq nø mvshashì. Mèrøò kèní mvyv́ngshì. Vkvt nà mèí dèdá mò kèní Gvray Gvsvng nvng nà wà nà cà. Røò we nø lèga tiq gòng dø røò we mø. Dèdvpvt rvt nø gø̀nshaq lún we jejú. Rvt shagóng dvpvt taq gø záyv̀ng dvshà yv̀ng dvbà ngò we jejú rì nø yayv́ng kèní zìe wa lò. Èkv́m lè røò yv́ng kèní wa dèdvpvt jú v̄le. Wervt nøngmaq dvpvt taq kagǿí gø kayv́ng a lì nìgø kadvgvp í nìgø chv́ngkàng pè svng mvshv́l lún dø dvbúmshì pè vdáìe. Nøngmaq angcǿ angcèrì dvpvt nøngmaq nø dvbúmshàì dø nøngmaq vpè gvray nø nøngmaq dvpvt nø dvbúmshìe. Wervt nø kadvgvp gø ang nøt zà nìnø nøngmaq ni rv̀m taq zúnshàì we zìdvng taq Gvray Gvsvngí shøl we taq dvzaqshàí yv́ng lvt lún dø nøngmaq gǿ cǿnò bv̀nlì èyàìe wvng nø tiqkà ní namaq nøng rangshø̀nò dvshaq nìwe èyv́ng nà ròe.